Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Лайӑх, савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗнӗ эрнене «Ир пулсан» кӑларӑмпа пӗрле кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Ир-ирех тӑрсассӑн карӑна-карӑна ҫӗнӗ куна кӗтсе илмешкӗн, ҫавӑн пекех ирхи зарядка тумашкӑн, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме вара умма техӗмлӗ кофе е тутлӑ чей хатӗрлесе вырнаҫса ларма «Ир пулсан» кӑларӑмпа киленме йыхравлатпӑр сире. Саламлатпӑр та сире пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа тата ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа тата сире каласа хӑварас килет. Паян урамра тата та сивӗ, чӑнах та паян шӑнса кайрӑм ӗҫе килнӗ чухне, ҫавӑнпа та паян ӑшӑ тумланма манса ан кайӑр эсир, юлташсем. Тата та хулӑмрах тӑхӑнса хӑвӑр сывлӑха тата, паллах та, хӑвӑра упрама, сыхлама тӑрӑшӑр. Ӑшӑ кун сунатпӑр. Кӗрхи кунӑн ӑмӑр ҫанталӑкӗ сирӗн чунри кӑмӑл-туйӑма пӑсма ан хӑйтӑр. Паянхи кун мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши ыттисенчен? Мӗн ҫӗнни пӗлӗпӗр-ши эпир паянхи кун? Алексей Александров Элтияр хатӗрлекен Кунран кун кӑларӑмра итлетпӗр, тимлӗн тинкеретпӗр. Халӑхсем хушшинчи шайра тӑнӑҫлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре ҫар мухтавӗн кунӗ. 1380-мӗш ҫулта Куликово хирӗнче вырӑссем тутар-монгол ҫарӗсене парӑнтарнӑ. 1957 ҫулта Шупашкарта Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн никӗсне хывнӑ. 1978 ҫулта Шупашкарта ботаника сачӗн кантурне туса хунӑ. 1984 ҫулта пӗрремӗш хутчен Шупашкар хулин кунне уявланӑ. 1984 ҫултах тӗп хулари Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӗвӗн стадионӗнче тир тата ҫӑмӑл атлетика манежне уҫнӑ. 1985 ҫулта Шупашкарти ӳнер училищин ҫурчӗ ҫине унта вӗренсе тухнӑ Совет Союзӗн паттӑрне Александр Боголюбова халалласа асӑну хӑми ҫакнӑ. 1995 ҫулта Чӑваш Республикин Президенчӗ Николай Федоров чиркӳ мечӗтсене ҫӗнетме патшалӑх пулӑшасси пирки калакан хушӑва алӑ пуснӑ. 2011 ҫулта Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗн ҫӗнӗ хушма ҫуртне уҫнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Мӑн Явӑшра Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ экономисчӗ Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Патӑрьелӗнче Гурий Комиссаров фольклорҫӑ тӗпчевҫӗ кун ҫути курнӑ. Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ хастарсем пурах-тӑр. Вӗсене Чӑваш наци телекуравӗнче саламлас тесессӗн хисеплӗ тусӑмӑрсем эпир сире 88 201 1070 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа ятарлӑ саламлӑ ҫыру йӗркелесе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра саламлама ыйтатпӑр. Паян вара акӑ хальхи вӑхӑтра эпир сире, хаклӑ куракансем, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Яланхи пекех сирӗнпе эпир унта калаҫатпӑр, сирӗнпе калаҫу тытатпӑр. Акӑ паян эпир сирӗнпе ҫамрӑклӑх пирки калаҫасшӑн. Сирӗн шутпа, мӗнлерех вӗсем 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксем? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр-ха пире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Комментарисенче эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче кӑштӑрсан мӗнпур комментарисене вуласа паратпӑр. Ман шутпа вара, Мария, 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксем вӗсем мӗнле калас, питӗ вӑйлӑ ак ҫакӑн пек гаджетсем, гаджетсене ҫыхӑннӑ телефонсенче ялан, интернетра ялан ҫыхӑну тытаҫҫӗ пӗр-пӗринпе. Ҫавӑнпа та 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксем вӗсем мӗнле каҫа технократсем тесе каламалла-и, ҫавӑн пекрех пулӗ. Паянхи кунпа пӗртан утакан яш-кӗрӗм тесе палӑртасшӑн пултӑм пулӗ эсӗ, Дима. Вӑт пӗлетӗн, эпӗ те яла кайрӑм та уйӑх каялла астумастӑп. Пӗр кинеми калать, эпӗ яланах ятлаҫаттӑмччӗ. Мӑнуксем килсессӗн урамра чупмаҫҫӗ, вӗсем телефон ӑшне кӗрсе лараҫҫӗ тет. Виҫӗ ҫулталӑк унтанпа иртрӗ, халӗ хам телефон ӑшӗнчен тухаймастӑп тет. Ҫавӑнпа та кунта ума ыйту кӑларса лартма. Калама пулать, ҫамрӑксем е тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем ытларах ҫак гаджетсемпе лараҫҫӗ пулӗ. Кама мӗн кӑсӑклантарать? Пур кӑсӑклану та ман шутпа вӑл хисепе тивӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫамрӑксене тата тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене паянхи кун мӗн сӗнеҫҫӗ-ши ҫӑлтӑрсем? Итлесе пӑхар пулӗ. Сурӑхсене паян тӗлӗнмелле пулӑмсем кӗтеҫҫӗ. Сирӗн машина валли пур ҫӗрте те вырӑн тупӑнӗ. Кирлӗ хутсем манса юлнине килтен тухнӑ вӑхӑтра аса илетӗр. Кирек епле ыйтӑва та ҫӑмӑллӑн татса пама пултаратӑр. Вӑкӑрсен паянхи ир кӑмӑллӑ иртмӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме шутласа хума кирлӗ мар. Каҫа хирӗҫ ӗҫсем йӗркене кӗреҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ ҫул ҫӳревсене кайни сирӗн кӑмӑла уҫса яма пулӑшӗ. Йӗкӗрешсем паян ӗҫре маттур пулнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Тӗнче ӗҫ, шухӑшсем тата ытларах. Хӑвӑр тӑрӑшсан ӗҫ картлашки тӑрӑх ҫӳле хӑпарма ӑнӑҫлӑ кун. Ҫул ҫӳревре сире ҫӗнӗ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Раксемшӗн паян паллӑ кун тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Сире паян хисеп ҫеҫ мар, парнесем те кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эсир лайӑх, кӑмӑллӑ ҫын. Каҫпа юратнӑ ҫынпа уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ вӑхӑт. Арӑслансен паян тавлашуллӑ саманта лекес мар тесессӗн пуринпе те хутшӑнма кирлӗ мар. Ӗҫсене васкасарах пурнӑҫлас пулать. Кредит илме, кивҫенсене парса татма, хаклӑ япаласем туянма ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсем, эсир паянхи кунччен хӑвӑр юрату туйӑмӗсене вӑрттӑнлӑхра тытнӑ пулсан, паян вӗсене савнине пӗлтерме питӗ лайӑх вӑхӑт. Мӗншӗн тесен черчен туйӑмсене хӑвӑрта тытма йывӑртарах. Тарасасен чылай юлташӗ паян шавлӑ ҫӗрте канас шухӑшлӑ пулать. Анчах та тарасасен вара пӗрре те ун пек тӑвас килмӗ. Вӗсен кӑмӑлӗ паян пусарӑнчӑклӑрах. Ҫавна кура вӗсен паянхи куна килте пӗчченлӗхре ирттерес килӗ. Скорпионсем, сире пӗр шухӑш канӑҫ памасть. Анчах та кирлӗ ыйту ҫине хурав тупас тесессӗн хуравне тӗпре шырас пулать. Йывӑрлӑхсем ҫине сире урӑх куҫпа пӑхма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем паян ҫӑмӑлах мар кун пулассине систереҫҫӗ. Анчах та паянхи кун сирӗншӗн ҫӗнтерӳпе вӗҫленет. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑватӑр. Укҫа та ҫителӗклӗ ӗҫлесе илме пуҫлатӑр. Тукачакисен паянхи кун килте е ӗҫре питӗ яваплӑ ыйту татса пама тивӗ. Хумханма кирлӗ мар, пӗтӗм ыйтӑва васкамасӑр, ытлашши калаҫмасӑр татса паратӑр. Савнӑ ҫынпа хӑвӑра йӗркеллӗ тытӑр. Шыв тӑкансем паян хӑйсемех хӑйсен пурнӑҫне асамат кӗперӗ евӗр илемлетеҫҫӗ. Бизнесменсене вара ҫӑлтӑрсем тӗрлӗ килӗшӳ хучӗсем ҫине алӑ пуснӑ чух тимлӗрех пулма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсене ӗҫтешсем паян пӗр сӑмах та чӗнме памӗҫ. Кашни хӑйне пуҫлӑх пек тытма пӑхать. Юрату карапӗ килти ӗҫсем хушшинче путма пултарӗ. Ҫавӑнпа та савнипе ытларах вӑхӑт иккӗн ҫеҫ ирттерме тӑрӑшӑр. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрикӑпа Милена Алексеева паллаштарчӗ. Вӗсен сӗнӳ канашӗ сире хисеплӗ телекуравҫӑсем ырӑ ӗҫсем тума пулӑшса пыччӑр. Халӗ вара юлташсем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ комментарисене вуласа парас килет. Сирӗнпе аса илтеретӗп, эпир паян ҫамрӑк ҫынсем пирки калаҫатпӑр. Сирӗн шутпа мӗнлерех вӗсем 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксем? Ҫакӑн пек ыйту патӑмӑр эпир сире. Акӑ мӗн эсир хуравларӑр пире. Ольга Иванова ҫырса хӑварнӑ ҫамрӑксем ман шутпа яланах хӑюллӑ, пуҫаруллӑ, пуласлӑх пирки ӗмӗтленеҫҫӗ, пуҫа усса лармаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте те ҫаплах ӗнтӗ. Тен, вӗсем унсӑр пуҫне хӑйсене ытларах шанаҫҫӗ, палӑртнине пурнӑҫа кӗртме ӑнтӑлаҫҫӗ, интернет уҫлӑхӗнче хӑйсене тупаҫҫӗ, пӗр-пӗр ӗҫе унтах аталантараҫҫӗ, хӑйсемпе пӗр шухӑшлисене тупаҫҫӗ, тесе ҫырса хӑварнӑ Ольга. Ҫамрӑксене пӗртте хурлас килмест, вӗсем кашни тӗрлӗрен, анчах пурте пӗрле пысӑк вӑй вӗсенче малашлӑх, ҫӗршыв. тӗрӗкӗпе чапӗ. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр тесе каласа хӑварас килет Ольга комментари айӗнче. Тавах сире. Тавах, чӑнласах та хӑвӑр шухӑша ҫакӑн пек тарӑнӑн палӑртнӑшӑн. Людмила Николаева та паянхи ире пирӗнпе пӗрле ирттернине палӑртса хӑйӗн шухӑшне комментари евӗр ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ ир. Хальхи ҫамрӑксем, тесе ҫырать вӑл. Ун хыҫҫӑн виҫӗ пӑнчӑ лартать. Эпӗ Людмилан шухӑшне тӳрех ӑнланса илтӗм. Вӗсем пурте тӗрлӗрен тенине палӑртасшӑн пулчӗ пулӗ ман шутпа Людмила шӑпах та ҫак пӑнчӑсене лартса. Хамӑр та хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк пулнӑ. Хамӑра шел айккинчен курман. Пирӗнтен уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ши вӗсем? Ҫамрӑксен тавракурӑмӗ нумайран ҫемьерен килет. Ҫемьере ҫамрӑка мӗне вӗрентеҫҫӗ, мӗн ҫинчен калаҫаҫҫӗ, мӗнпе кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫыннӑн ача чухнехи интересӗсене ашшӗ-амӑшӗ пӗрле пайлать пулсан, унӑн малаллахи пурнӑҫне те йӗркелесе пыма нумай ҫӑмӑлрах пулать тесе ҫырать вӑл. Хамӑн та икӗ ача. Асли 21 ҫулта. Ҫартан таврӑнсан полицине ӗҫлеме кӗчӗ. Хӑйӗн ача чухнехи футбол вӑййине халӗ те пӑрахмасть вӑл. Кӗҫӗнни хӗрача 13 ҫулта. Ташӑ искусствипе кӑсӑкланать. Кадет класӗнче вӗреннӗ майӑн хӑйне ҫар тумлӑ профессинче курать. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗчӗсем пурнӑҫланса пыччӑр ачамсен. Ытти ҫамрӑксене те ачаран палӑртнӑ тӗллевӗсене пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑх сунас килет тенӗ. Эпир те сирӗн ачасен мӗнпур ӗмӗчӗ пурнӑҫлантӑр тесе паянхи ир ҫӑмӑллӑх сунатпӑр. Кӑна те Людмила ҫакӑн пек вӑйлӑ ҫырса хӑварнӑ, те эсӗ, Мария, ҫакӑн пек вӑйлӑ вуласа патӑн, темле эпос вуласа панӑ пек туйӑнчӗ мана. Людмила, аннесем ачасем пирки ҫырнӑ чух урӑхла пултараймаҫҫӗ, Дима. Светлана Петрушкина та ҫырса хӑварнӑ. Ирхи салам пурне те, тет Светлана. 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксем питӗ пултаруллӑ пур енчен илсен те. Паллах, вӑл интернет ресурсӗсене тӗпе хурса, пӗлсе, ӑнланса пынинче палӑрать. Нумай ҫӗре ӗлкӗреҫҫӗ, патшалӑх программисемпе усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен вӑйӗпе ҫӑмӑл машина туянса чылай ӗҫ-пуҫ тӑваҫҫӗ. Ман тӗслӗх те илес килет вӗсенчен, тесе ҫырнӑ Светлана. Правур, хастар, еплерех чипер тата хальхи яшсемпе хӗрсем вӑхӑтпа пурнӑҫ таппипе тан утса пыракан ҫамрӑксене паллах хурлас килмест. Ҫамрӑксенче пирӗн пуласлӑх вӗсен чӗлхипе ӑнланса калаҫсан, канашласах тӑрсан, сас хӑпартмасӑр, килӗшӳллӗн хӑпартлантарса тӑрсан, хавхалантарсан ниҫта та киревсӗр ҫамрӑксем тееймӗн, тесе ҫырнӑ Светлана. Килӗшетпӗр сирӗнпе те, Светлана. Тав сире. Ир-ирех пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн пирӗн телекуравҫӑсем те паян правур та хастар, Дима. Мӗн тери туллин палӑртаҫҫӗ хӑйсен шухӑшӗсене. Ман шутпа, ҫамрӑксем пирки сӑмаха эпир ахальтен пуҫарман. Чӑнласах та ҫакӑ вӑл ҫав тери актуаллӑ тема тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пур ӗмӗрти пекех 21-мӗш ӗмӗрте те тӗрлӗ ҫамрӑк пур тесе палӑртас килет манӑн. Анчах та савӑнас килет, вӗсенчен ытларах проценчӗ хӑйсене паянхи кун пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче ҫирӗппӗн тӑма тӗрлӗ-тӗрлӗ проекта кун ҫути кӗртсе тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа, паллах та, кун ҫути кӑтартса пыраҫҫӗ. Вӗсем чӑнласах та пурнӑҫ ҫулӗпе патваррӑн, паянхи ӗмӗрпе хӑюллӑн утакан хастарсем тесе палӑртас килет. Пирӗн телекуравҫӑсен шухӑшӗнчен аякка каймасӑр палӑртсассӑн вӗсем чӑнласах та хӑйсен ӗмӗтне пурнӑҫлакан ҫынсем. Ҫапла, чӑнах та тӗрӗс калатӑн эсӗ, Мария. Ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсан, акӑ паянччен, паян 20-мӗш, паянччен документсем илетчӗҫ. 21-мӗшӗ паян. Ҫапла. Эп ӗнерхи кунпа пурӑна папла пулсассӑн. Эпӗ хам пирки каласа хӑварасшӑнччӗ, эпӗ ӗлкӗртӗм документсене пама Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ йӗркеленӗ стипендине документсем парса ӗлкӗртӗм, ҫавӑнпа та халь кӗтсе тӑратпӑр ӗнтӗ. Те параҫҫӗ ӗнтӗ стипендине мана, те памаҫҫӗ. Апла пулсассӑн эсӗ те манран вӑрттӑн тунӑ кӑна, эпӗ те санран вӑрттӑн тунӑ. Каламасӑр хӑвартӑн мана, Мария. Ҫапла, эпӗ те ҫак стипендине хамӑн документсене пухса патӑм. Кӗтетпӗр. Кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ ҫул ҫитессе кӗтетпӗр. Шӑпах та ҫӗнӗ ҫул тапхӑрӗнче паллӑ результатсем, пӗтӗмлетӳсем. Люба Адюкова ҫырса хӑварнӑ тата тепӗр комментарий пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ырӑ ир пултӑр Мария тата Дмитрий 21-мӗш ӗмӗрхи ҫамрӑксем пирки калас пулсан, мана вӗсем пирки ҫапларах калас килет. Манӑн вӗсене икӗ пая пайлас килет. Пӗрремӗшӗсем ушкӑна кӗрекен. Кӗрекенӗсенчен чылайӑшӗ халь батарейкӑпа ҫӳреҫҫӗ пуль. Вӗсем пӗр вӑхӑтрах темиҫе ӗҫ туса ӗлкӗреҫҫӗ. Тепӗр ушкӑнӗ вара ашшӗ-амӑшӗн укҫине анчах кӗтсе лараҫҫӗ. Ниҫта ӗҫлемесӗр янтӑне хӑпсӑнса пурӑнаҫҫӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх, Мария, эпир санпа пӗрремӗш категорине кӗретпӗр. Мухтав Турра! Иккӗмӗш категорине кӗрекенсем сахал пулӗ-ха, пач ҫук тесе те шутлас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир ял ачисем уйрӑммӑнах районтан килекенсем ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ хыҫҫӑн атте-анне ӗнси ҫинче ларас туртӑм ҫук пирӗн, ку лайӑх та пулӗ тетпӗр. Халӗ паянхи кун аттепе анне пире пулӑшса тӑма та майӗсене тупсах пыраҫҫӗ-ха. Мӗнлерех пулнӑ-ши 20-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксене, Дима? Ҫапла, ҫакӑн пирки те ҫырса хӑварма пултаратӑр юлташсем пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. 20-мӗш ӗмӗрхи ҫамрӑксем пирки мӗнлерех пулнӑ-ши вӗсем, аса илӳсене ҫырса хӑварма пултаратӑр. Халь вара сирӗн валли ман шутпа пирӗн лартса памалла мӗнле те пулин хитре юрӑ. Ҫапла, итлетпӗр. Пӗчӗк чух анне калатчӗ кунсерен мана, Ывӑлӑм, тӗрӗс ҫул ҫине санӑн тӑмалла. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне, Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне, Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Кам пӗлнӗ-ха ӗнтӗ ун чух ҫапла пуласса, Ҫирӗм ҫинче выляса, савӑнса кулса, Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑрах, Ӳссе ҫитсен ҫын пуласса шутламасӑрах, Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑрах, Ӳссе ҫитсен ҫын пуласса шутламасӑрах. Кӗрӗ ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать, Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗрӗ ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать, Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Халӗ тем чул пуҫа кӗрет-ҫке анне калани. Ывӑлӑм тӗрӗс ҫул ҫине тӑмалла тени. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне. Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Анчах эпӗ тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Каҫарсам мана, аннеҫӗм, эсӗ каҫарсам. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Сӑмахӗ юрӑпа Михаил Федоров савӑнтарчӗ. Сӑмахран, эпир паян ҫамрӑксем пирки калаҫатпӑр та, ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн Михаил Федоров пирки те калаҫас килет. Унӑн ывӑлӗ, вӑл та Михаил Федоров ятлӑ. Михаил Михайлович? Ҫапла, Михаил Михайлович. Сӑмахран, эпир ача чухнех сенкер экран урлӑ аптраман тавраш кӑтартатчӗ. Ҫыврас умӗн эпир ӑна яланах пӑхаттӑмӑрччӗ. Унта шӑпах та ҫак юрӑҫӑн ывӑлӗ Михаил Федоров ертӳҫӗччӗ. Вот эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек пулас килет тесе яланах ҫӳреттӗмӗрччӗ. Апла пулсассӑн телекуравҫӑсем палӑртса хӑварнӑ пек нумайӑшӗ атте-анне епле воспитани парса мӗнле ҫулпа илсе пынинчен килет иккен. Паянхи кун, сӑмахран, ахаль пулман пулӗ Михаил Федоров тӑрӑшни. Унӑн ывӑлӗ эстрадӑра ҫӗнӗ ҫӑлтӑр тесе палӑртас килет, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем ҫыртарса куракансене савӑнтаракан хастар. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, эпир сирӗнпе паян 21-мӗш ӗмӗрхи ҫамрӑксем пирки калаҫатпӑр. Хӑвӑр комментарисене эсир пирӗн ВКонтакте сетри ушкӑнра хӑварма, ҫырса хӑварма пултаратӑр. Кӑшт тӑрсан тата вуласа парӑпӑр эсир ҫырса хӑварнӑ комментарисене. Халӗ вара пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир сире пирӗн паянхи хӑнапа паллаштаратпӑр. Кӗскен палӑртса хӑварас килет, вӑл та 21-мӗш ӗмӗрте ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫамрӑк, хастар пике. Халӗ тепӗр илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Пурнӑҫра пурӑнмашкӑнах мӗнле аван, нихӑҫан кулянмастӑп пӑтӑрмах пулсан. Пулӑшать алтӑлсать йывӑр чухне тӑван, ним те мар кансӗрлех тӑван ҫумра пулсан. Тӑванран ҫывӑхраххи урӑх ҫын та ҫук, пӗр кун ҫеҫ курмасассӑн чуна канлӗх ҫук. Сирӗн те палӑк манӑн пики пур тӑван, мухтаса тӑвансене юрлар-и паян. Сирӗн те палӑк манӑн пики пур тӑван, мухтаса тӑвансене юрлар-и паян. Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хуран кӗттерме калӗ аван. Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Инҫе ҫул кӗскелет тӑван ҫумра пулсан, ӗҫ пиҫет тӑван хӑйӗн пуртине тытсан. Тӑванпа мухтанатӑп, вӑл мухтать мана, пӗр-пӗрне хавхалантарса пурӑнмалла. Тӑвансем, пӗр юнсем е хурӑнташсем, савӑнса пурӑнар иртеҫҫӗ ҫулсем. Нихӑҫан сирӗн ӳкӗнмелле ан пултӑр, туслӑ ҫеҫ савӑк ӗмӗр иртсе те пытӑр. Нихӑҫан сирӗн ӳкӗнмелле ан пултӑр, туслӑ ҫеҫ савӑк ӗмӗр иртсе те пытӑр. Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хурал кӗттерме калӗ аван. Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Ярӑма! Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хурал кӗттерме калӗ аван. Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хурал кӗттерме калӗ аван. Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Тавтапуҫ! Ырӑ ир пултӑр тепӗр хут, хаклӑ куракансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Эпир кӑна мар. Эпир халӗ хамӑр тӗпелте, хамӑр студире виҫҫӗн. Пирӗн пата тинех кӗтнӗ хисеплӗ хӑна килсе ҫитрӗ. Сӑмах панӑ пекех вӑл хастар та пултаруллӑ ҫамрӑк. Чӑваш Республикинчи профессионаллӑ писательсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Ҫак пӗрлешӳре пирӗн тӗпел хӑни чи ҫамрӑкки. Унсӑр пуҫне вӑл Шупашкар хулинчи педагогика колледжӗнче вӗрентекен пулса тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех ташӑ ӑсти тесе те палӑртса хӑварас килет. Хаклӑ телекуравҫӑсем, паян ир пулсан кӑларӑмра Инесса Шашкина. Инесса, сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун, Маша тата Дмитрий. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Кӑштах хумханатӑп, паллах. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Питӗ кӗскен паллаштартӑмӑр сирӗнпе. Ҫавӑнпа та туллин хӑвӑра паллаштарма ыйтас килет хӑвӑрпа пирӗн телекуравҫӑсене. Хӑвӑр пирки, хӑвӑр пурнӑҫ пирки каласа кӑтартӑр-ха. Эпӗ Инесса Шашкина, ҫыравҫӑ, ҫамрӑк ҫыравҫӑ тесе калатӑп хама. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек калас килет. Александр Артемьев тӑрӑхӗнчен, Илле Тукташ тӑрӑхӗнчен эпӗ килсе ҫитнӗ. Элӗк районӗнчи Мӑн Вылӑ ялӗнче учительсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ эпӗ. Мӗн пӗчӗкренех ҫырма юратнӑ. Пӗчӗк чухнех Тантӑш хаҫата ярса параттӑм. Пӗчӗкрех калавсем, пӗчӗкрех чухне сӑвӑсем те ҫырса пӑхнӑ. Анчах халӗ сӑвӑсенчен проза еннелле кӑштах тарнӑ ӗнтӗ эпӗ. Кайран 11 ҫул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн, 11 класс хыҫҫӑн Шупашкарти культура институтне вӗренме кӗтӗм. Хореограф профессине алла илтӗм ӗнтӗ. Вӗреннӗ чухнех ачасене ташлаттарма вӗрентеттӗм. Ача садӗнче халь те ӗҫлетӗп. Колледжра ӗҫленисӗр пуҫне ача садӗнче кружок, ташӑ кружокӗ ертсе пыратӑп. Писатель професси пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха пире, тархасшӑн, каҫарӑр. Професси темелле-ши, хобби темелле-ши кӑна? Вот хам та шутлатӑп, професси темелле-ши. Халӗ ӗнтӗ эпӗ кӗтӗм профессиллӗ ҫыравҫӑсен хушшине, анчах та професси вӑл ҫавӑн пек ӗнтӗ, унпа укҫа ӗҫлесе илмелле темелле. Анчах та хальхи вӑхӑтра мӗнлерех пырать? Укҫа ӗҫлесе илес тесе мар, хӑвӑн кӗнеке кӑларас тесе хӑвӑн укҫа памалла. Малтан мӗнлерех пулнӑ ӗнтӗ писательсем, ҫыравҫӑсем, вӗсем ҫырнӑ ӗнтӗ, хӑйсен произведенийӗсем ҫинче укҫа ӗҫлесе илнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ман хобби пек тесе калатӑп ӗнтӗ эпӗ. Хобби пулсассӑн та вӑл маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, мӗншӗн тесессӗн ҫав писательсен шутне те ахальтен илмеҫҫӗ паллах. Шӑпах та ахальтен илмеҫҫӗ, унта кӗрес тесессӗн сирӗн пӗр-пӗр ятарлӑ ҫитӗнӳ тумалла. Мӗнле шутлатӑр, шӑпах та мӗнле ӗҫшӗн сире ҫак союза кӗртрӗҫ-ши? Тӗрӗссипе каласассӑн, кун пек калама хӑрамастӑп, мана аванспа илнӗ тесе те калама пултаратӑп. Мӗншӗн тесен шухӑшлаттарать паллах, хам 23 ҫулта ҫавӑн пек пӗлтерӗшлӗ, питӗ лайӑх калав, фантастикӑллӑ калав е драма ҫырма ӗлкӗртӗм-ши тесе шутлаттарни те пулнӑ, паллах. Анчах та конкурссене эпӗ хутшӑнсах пынӑ. ЧНК конгресс ирттерекен конкурссене, библиотекӑсем ирттерекен конкурссене тӑтӑшах хутшӑнса тӑраттӑм. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑнаттӑм. Ҫавӑнпа та жюри пайташӗсем манӑн калавсене лайӑх хак панӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та япӑх теме пултараймастӑп паллах. Хамӑнне япӑх тесе каламастӑп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек майлӑ кӗрсе кайрӑм темелле ӗнтӗ. Паянхи кун эсир ҫак ӗҫпе пурӑнатӑр. Ҫак ӗҫпе анчах мар паллах, анчах та вӑл манӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пай манӑн пурнӑҫӑн. Питӗ кӑмӑл вот тӗлӗнмелле вӗт-ха, Дима, ачасем пӗчӗккӗ чухнех тӗрлӗ хускану тума юратаҫҫӗ, юрлама юратаҫҫӗ. Анчах та ҫырма кӑмӑллакансем вӗсем, ман шутпа, ҫав тери сайра. Чи пӗрремӗш сӑвӑ е чи пӗрремӗш тӗрленчӗк миҫе ҫулта ҫуралнӑ-ха сирӗн? Кӑна аса илеетӗп-ши? Сӑвӑ, тӗрленчӗк ҫырма пуҫланӑ, тен, пӗрремӗш класрах пуль ӗнтӗ. Унтан иртерех ҫырнине астумастӑп. Чи пӗрремӗш мӗн ҫырнисене астума пултараймастӑп ҫавӑн пек. Мана, паллах, анне пулӑшнӑ, кӑштах йӗркелесе панӑ ӗнтӗ. Хамӑн пӗтӗмпех хамран тухнӑ япала мар ӗнтӗ вӑл, аннене тав. Сирӗн анне те ҫак ҫырас енпе ӑста. Манӑн анне сӑвӑ ҫырать. Пирӗн ҫавӑн пек килте ҫемьере баланс пырать ӗнтӗ. Эпӗ проза еннелле каятӑп, вӑл сӑвӑ ҫырать. Анчах та ну, сӑвӑ ҫыракан мӗн ӗнтӗ вӑл ӑнланать ӗнтӗ чӗлхе енчен, грамматика енчен пӗчӗкрех чухне мана пулӑшса пынӑ ӗнтӗ, кӑштах эп ӑнланман япаласем паллах пулнӑ. Ҫавӑнпа та анне манӑн Любовь Шашкина Лӗпӗшпи псевдонимпа вӑл сӑвӑсем ҫырать. Унӑн 4 кӗнеке тухнӑ ӗнтӗ. Эпӗ те ҫавӑнпа ун йӗрӗпех пырасшӑн утатӑп. Вот пирӗн Инесса амӑшӗ пирки аса илчӗ. Апла пулсассӑн пирӗн телекуравҫӑсем тӗрӗсех палӑртса хӑварнӑ. Ҫамрӑк мӗнле аталанасси ҫемьерен килет тесе палӑртаҫҫӗ вӗсем. Эпир паянхи кун хастар та пултаруллӑ яш-кӗрӗм пирки калаҫатпӑр. Сирӗн шутпа Инесса 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксем мӗнлерех-ши вӗсем? 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксем пирки калаҫас пулсассӑн эпӗ чи малтан хамӑн ӗҫлекен колледжри студентсем пирки калама пултаратӑп. Хам ҫыравҫӑ пулнӑ май эпӗ калама пултаратӑп, эпӗ хамӑн калавсене питӗ вӑрӑм ҫыратӑп. Манӑн ҫавӑн пек кашни кӑлтӑкне веҫех тарӑн уҫса парас килет. Хамӑн шухӑша ик сӑмахра, ну, ик страницӑра ӗнтӗ вырнаҫтарас килмест, май та килмест. Анчах та ҫав шухӑшлаттарать, ҫак хальхи ҫамрӑксем ҫав япалана вулаҫҫӗ-ши тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен халь ӗнтӗ ҫамрӑксем сӑнӳкерчӗксем, картинкӑсем анчах пӑхса лараҫҫӗ пек туйӑнать. Унта пӗр 4-5 сӑмахран нумайрах пулсассӑн ӑна вуласа та тӑмаҫҫӗ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та сӑвӑ пулсассӑн вӑл кӗскерех япала ӗнтӗ, ӑна вулама пултараҫҫӗ. Анчах та шухӑшлаттарать мана ҫавӑ ӗнтӗ, манӑн вӑрӑм произведенисене. Вулаҫҫӗ-ши вӗсем тесе шутлатӑп эпӗ. Сире паллах та шутлаттарать ҫамрӑксем литература ҫине еплерех пӑхни, пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн. Мӗнле-ши вӑл 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑк? Литература вулакансем паллах пур, анчах та шӑпах ҫавӑн пек ӗнтӗ вулакансем малтанхипе танлаштарсан, хам ача пулнӑранпа танлаштарсассӑн та сахалрах темелле ӗнтӗ. Хама каласассӑн та пӗчӗк чухне, шкулта чухне ӗнтӗ эпир хамӑр юлташсемпе каҫса кайса вулаттӑмӑрччӗ, библиотекӑран татӑлмастпӑрччӗ, ӑмӑртса ҫырса пыратпӑрччӗ, камӑн чухлӗ вуланӑ, каласа кӑтартатпӑрччӗ пӗр-пӗрне. Чӑвашлине те, вырӑслине те вулама юрататпӑрччӗ. Халь ун пек япала ҫук пек туйӑнать. Ҫакӑн пек шутлатӑр пулсан, эсир хӑҫан та пулин шутланӑ-и графикӑллӑ роман е урӑхла каласан комикс ҫырасси пирки? Тен, сирӗн ҫакӑн пек шухӑшсем те пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек форматлӑ литературӑна, калӑпӑр, хальхи ҫамрӑксем вӑйлӑрах йышӑнаҫҫӗ пек. Ун пек япала пирки шутламан, чӑнах та калатӑп. Ӑна литература тесех калама пулать-ши? Вӑл ытларах художник ӗҫӗ пек туйӑнать. Сӑмахӗсем вӑл иккӗмӗш пӗлтерӗшлӗ пек. Тен, хӑвӑр валли тата тепӗр ҫӗнӗ професси уҫатӑр, акӑ эсир хореограф, ҫыравҫӑ, халь тата художник пулса тӑма та пултаратӑр пулӗ ман шутпа. Кун пирки пӗрре те шутламан, паллах. Тен, шутласа пӑхсассӑн та лайӑх ӗнтӗ. Паллах, эпир кашни кун хамӑр шухӑша, хамӑр тӗллевсене улӑштарма пултаратпӑр. Ҫапла вӗт. Мӗнех, паянхи кун пирӗн сӗтел пушӑ мар. Пирӗн сӗтел ҫинче ҫав тери тӗлӗнмелле илемлӗ кӗнеке. Мӗнлерех кӗнеке-ши ку? Ку пирӗн чӑваш кӗнеке издательствинче тин кӑна тухнӑ, тин кӑна пичетленсе тухнӑ пуху. Вӑл ҫамрӑк писательсен калавӗсен, сӑввисен, юптарусен пухӑвӗ. Унта пурте союзра ҫав профессионал писательсен союзӗнче тӑмаҫҫӗ паллах, анчах та вӗсен те малашлӑхӗ пур. Вӗсем те вӑхӑт иртсессӗн ҫавӑнта кӗме пултараҫҫӗ пуль тетӗп. Мӗншӗн тесен вуласа пӑхатӑн та хӑш калавӗ, тӗслӗхрен чи пӗрремӗш калав, унта пӗчӗкскер пӑхма пултаратӑр. Пӗчӗк кушак ҫури пирки вӑл ӑна вуласассӑн кӑштах куҫҫульленсе те илтӗм. Ҫавӑн пек шухӑш кӑлараҫ вӗсем. Сирӗн мӗнле калав кӗнӗ-ха унта? Манӑн унта Йӑмра тӗнчи калав, фантастикӑллӑ калав. Вӑл манӑн малтан Аҫтахар Плотников ирттерекен конкурссем пурччӗ Чӑваш халӑх сайчӗ ҫинче фантастика конкурсӗсем. Чӑваш йӑмри тематикӑпа ҫырнӑ ҫавӑн пек калав. Вӑл манӑн миҫемӗш вырӑн йышӑннӑччӗ-ши астумастӑп. Ну, пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑннӑ калав. Шӑпах та эсир фантастика юхӑмӗ пирки аса илтӗр. Вот фантастика патне хӑҫан ҫитрӗр-ха эсир? Хӑҫан ҫак юхӑмпа ҫыра пуҫларӑр? Фантастика мана тӗрӗссипе каласассӑн яланах килӗшнӗ. Чи пӗрремӗш килӗшнӗ япала, паллах, вӑл Гарри Поттер темелле ӗнтӗ. Фантастикӑлла чӑвашла ҫыракансене эп ытлах пӗлместӗп. Ак анчахтарах курнӑччӗ хаҫат ҫинче этнофантастика Тӑван Атӑл журналта куртӑм хайпӑна. Этнофантастика уйрӑмра ҫырнӑ фантастикӑллӑ калавччӗ. Унсӑр пуҫне эпӗ ытлах ун пек япаласене курман чӑвашла. Ытларах вырӑсла ӗнтӗ вӗсем. Гарри Поттер вуланӑ эпӗ, Евгений Гаглоевӑн «Зерцале», унта нумай кӗнеке кӗнӗ. Ҫавна пулах ӗнтӗ фантастика ҫырса пӑхас шухӑш кӗнӗ ман. Ытларах ӗнтӗ ҫав Николай Аҫтахар Плотников йӗркеленӗ фантастика конкурсӗсенче хутшӑнса. Унта фантастика темиччӗ. Ҫавӑнпа та ятарласа фантастика ҫырнӑ та мана питӗ килӗшсе кайрӗ. Халь вара ман фантастика кӑна ҫырас килет пек туйӑнать. Халӗ анчахтарах Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат ирттернӗ конкурс пулчӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи паттӑрла ӗҫӗсем пирки. Унта фантастикӑллӑ мар ҫыртӑм ӗнтӗ. Ахаль ансат пулӑмсем ҫинчен. Питӗ йывӑр пек туйӑнчӗ. Фантастикӑлла ҫырма хӑнӑхнӑ. Унта мӗн ҫырас килет, веҫех шухӑшласа кӑларма пулать. Кунта вара пурнӑҫран илмелле. Ҫапла. Унта темскер шухӑшласа кӑларма юрамасть. Веҫех историкӑллӑ пулӑмсемпе ҫыхӑнтарса тумалла. Суйма юрамасть унта. Ман шутпа, Инесса, эсир хӑвӑр ҫула тупни вӑл ҫав тери вӑйлӑ. Ахальтен мар эпир паянхи кун Инесса Шашкинана ир пулсан кӑларма йыхравланӑ. Ун пирки манӑн тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ҫамрӑк тесе палӑртас килет. Инесса, эсир палӑртса хӑвартӑр, паянхи куна вӗрентекен те, вӗрентекен ӗҫӗ пирки те каласа кӑтартӑр-ха. Эсир хӑвӑр та ҫамрӑк вӗт-ха. Сире йывӑр мар-и тата шкул хыҫҫӑн килнӗ ҫамрӑксемпе ӗҫлеме? Эпӗ вӗрентекен пулса колледжра иккӗмӗш ҫул кӑна ӗҫлетӗп. Йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ паллах. Вӗсем кашни ӗҫрех пур ӗнтӗ. Паллах, студентсен группинчен килет. Вӗсем килеҫҫӗ хӑш-пӗр чухне питӗ ҫавӑн пек туслӑ ушкӑн килет. Вӗсем пурте ҫӑвар карса тенӗ пек ӗнтӗ итлеҫҫӗ. Ритмика хореографи преподавателӗ пулнӑ май ӗнтӗ кӑштах ҫын пек мӗнсем пур йывӑрлӑхсем. Хӑш-пӗр ачасем ҫук эп ташламастӑп тесе ларма пултараҫҫӗ. Эпӗ вӗсене хӑйсене ытлах... Ытларах каччӑсем пур ӗнтӗ. Паллах. Хӗрсем те пур паллах ун пеккисем. Каччӑсем пур. Эпӗ класра ташламастӑп, эпӗ танцполта ташлатӑп текеннисем пурччӗ манӑн. Ҫавӑн пеккисем те пулаҫҫӗ. Ҫапла пулаҫҫӗ. Ҫӗмӗремӗш ӗмӗр. Ҫавӑн пек. Ҫапла. Йывӑрлӑхсенчен ытларах ҫавсем анчах темелле. Ун пек конфликтсем, хирӗҫӳсем пулман ман ачасемпе. Ачасем теместӗп ӗнтӗ, вӗсене студентсем тетӗп, мӗншӗн тесен вӗсем 16-17 ҫулта пулсассӑн та халь вӗсем атте-аннерен хӑпнӑ, пысӑк мӑн ҫынсемех темелле ӗнтӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн интернет тетелӗнче те ҫыравҫӑсем, сӑвӑҫсем, тӗрлӗ хайлава шӑрҫалакансем вӗсем интервью шайӗпе ӗҫлемесӗр пултараймаҫҫӗ. Нумаях пулмасть сиртен шӑпах та кӗнеке издательствинче тӑрӑшакан Ольга Иванова австрийская Блиц интервью илнӗччӗ. Ҫавӑнта эсир хуравланӑ ыйтусем ҫав тери тарӑн шухӑша ячӗҫ пире. Шӑпах та ҫак хуравсем паянхи ир пулсан кӑларӑма чӗнме ҫав тери йыхравларӗҫ тесе калас килет манӑн. Ҫавна май ҫак ыйтусем ҫине те хуравсене ир пулсан кӑларӑмра илтес килет. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн литература? Ольга Австрийскаяна еплерех хуравланӑ, ҫавӑн пекех хуравлатӑп ӗнтӗ. Литература маншӑн вӑл пирӗн пурнӑҫра, пирӗн мар ӗнтӗ, хамӑн пурнӑҫра пулса иртмен япаласене, фантастика пирки каламастӑп ӗнтӗ эпӗ. Кирек еплерех япала пирки ҫырса кӑтартнӑ пулсассӑн та вӑл маншӑн хамӑн пурнӑҫра пулса иртмен пулӑмсем ӑшне урӑхларах куҫпа пӑхмалла меслет. Хам ҫырнӑ чухне те ҫавӑн пекех. Мӗн хавхалантарать-ха сире ҫырма? Ҫырма хавхалантарать мана мӗн-ши? Манӑн ҫавӑн пек сӑмахсем, йӗркесем шӑрҫаланса пыраҫҫӗ те, хам вуласа пӑхатӑп та кайран питӗ килӗшӳллӗ япала пек туйӑнать. Ҫав мана хавхалантарсах пырать. Пуҫланӑ япалана вӗҫлеме ыйтать. Ҫаплах. Ҫакӑнтан та мотиваци хӑвӑн хуҫырнӑ япаласене вуласан, сана хӑвна килӗшсен, ҫакӑ вӑл тата та вӑйлӑрах ҫыртарттарать, ҫапла-и? Паллах. Сирӗн юратнӑ ҫыравҫӑ пур-и? Юратнӑ ҫыравҫӑ манӑн, эпӗ ун пирки каларӑм ӗнтӗ иртерех, Евгений Гаглоев «Зерцалия» кӗнеке ҫырнӑ вӑл. Мӗнпе тыткӑнлать унӑн ҫырӑвӗсем сана? Ун чи пӗрремӗш кӗнекине вулама пуҫласассӑн питӗ ӑнланмалла марччӗ. Ҫавӑн пек тарӑн кӗрсе ӑнланса вуласа пымаллаччӗ. Кайран пуҫа вырнаҫса пырать, пырать, пырать те ку питӗ вӑйлӑ япала вара тесе шухӑшласа лараттӑм. Ун пек япала нихӑҫан та вуламан тесе ҫавӑн пек шухӑш пулчӗ ман пуҫра. Ҫавӑнпа та вӑл манӑн чӑнах та аса кӗрсе юлнӑ питӗ ҫавӑн пек япала. Эпӗ ӑна тахҫанах вуланӑ ӗнтӗ, анчах та эпӗ ӑна халь те калама пултаратӑп, манӑн юратнӑ кӗнеке тесе. Вот фантастикӑлла калава ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн чи пӗрремӗшӗ унпа кам паллашать? Ӑна чи пӗрремӗш аннене вулаттаратӑп. Каларӑм ӗнтӗ, вӑл хӑй те ҫырать. Ҫавӑнпа та уншӑн анчах мар ӗнтӗ. Манӑн чи малтан аннене вулаттарас килет. Унӑн шухӑшӗ маншӑн пӗлтерӗшлӗ. Аннене килӗшет пулсассӑн, хама килӗшет ӗнтӗ, эп хам мӗн ҫырни. Аннене килӗшет пулсассӑн вара лайӑх тесе калама пултаратӑп. Ытти ҫынна кӑтартма та юрать. Ытти ҫынна кӑтартма та вӑтанмалла мар. Инесса каласа парӑр-ха пире тархасшӑн. Ҫакӑ вӑл сирӗн малашнехи тата плансем пирки. Мӗнле плансем лартса хунӑ, мӗнле тӗллевсем лартса хунӑ эсир хӑвӑр умма? Тен, эсир мӗнле те пулин пысӑк роман ҫырасшӑн е эсир тата мӗн те пулин тӑвасшӑн. Ҫакӑн пирки каласа пама пултаратӑр? Ҫыравҫӑ енчен калас пулсассӑн ӗнтӗ чи пӗрремӗш тӗллев пирӗн халь Союзра устав пур ӗнтӗ, унта икӗ кӗнеке тухмалла хӑвӑн. Пире халь сборникра тухнӑ мӗнсем пур калавсем, ҫавӑнпа та пире кӗнеке пек шутларӗҫ ӗнтӗ. Анчах та эпӗ шутлатӑп, хамӑн кӗнеке пулмаллах. Ҫулталӑкне икӗ кӗнеке кӑлармалла е пур икӗ кӗнеке кӑлармалла-и? Пурнӑҫра икке пулмалла. Иккӗрен кая мар темелле ӗнтӗ. Ҫулталӑкра икке кӑларас пулсассӑн, унта нумай ӗҫлемелле. Кӗнеке кӑларсишӗн кӑна ӗҫлесе лармалла вара. Чи пӗрремӗш тӗллев темелле ӗнтӗ хамӑн кӗнекене ҫын пек алла тытса пӑхас килет ӗнтӗ. Унтан пысӑк роман ҫырас шухӑш та пур ман паллах, анчах та манӑн темшӗн вырӑсла ҫырас килет. Апла пулсассӑн эсир чӑвашла кӑна мар, вырӑсла та ҫыратӑр? Чӑвашла та вырӑсла та ҫыратӑп, анчах та ман пур ҫавӑн пек калавсем эпӗ вӗсене ятарласа чӑвашла та вырӑсла та куҫарнӑ. Вот ӗҫлекен ҫын, ӗҫле вӗт-ха, Дима, мӗнле маттур, Инесса, тӗлӗнетпӗр, паянхи кун хавхаланатпӑр. Чӑваш Ен ҫакӑн пек ҫамрӑк та хастар яш-кӗрӗмӗ пуртан. Инесса, эсир ритмикӑпа хореографи вӗрентекенӗ пулса пире куракансене мӗн каласа хӑварма пултаратӑр? Ирхине мӗнле хусканусем тумалла лайӑхрах вӑранса ҫитес тесен, ҫӗнӗ кун лайӑх тата кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесен? Сӑмахран май пулсан кӑтартса пама та пултаратӑр. Ирхи зарядка вӑл ҫав тери кирлӗ. Ирхине тӗрӗссипе хама та питӗ вӑранма йывӑр. Чи пӗрремӗш парӑна саккӑр валли килетӗн те вӑранса та ҫитмен. Студентсен те куҫӗсем уҫӑлман, общежитинчен анакансем те пур. Чи пӗрремӗш разминкӑран пуҫлатпӑр паллах. Каласа хӑваратӑп ӗнтӗ. Мӑй валли, пуҫ валли хускансем тӑватпӑр. Ал-урана хускатса вӑрататпӑр темелле ӗнтӗ. Унтан сиккелетпӗр, кайран вара вӑранса ҫитетпӗр. Мӗнле те пулин хитре юрӑ вӑйлӑрах ярса, ахаль кӑна сиксе илсен ташласа илсен те юрать ҫапла-и? Разминка валли апла та каять темелле ӗнтӗ. Ҫапла, чи кирли пирӗн ӳт-пӗве чӑн малтан ӑшӑтмалла тесе палӑртас килет манӑн хаклӑ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑмра паян хастар, ҫамрӑк, пултаруллӑ чӑваш пики, Чӑваш Республикин профессионаллӑ писательсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ, Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗн вӗрентекенӗ. Ташӑҫ, хореограф Инесса Шашкина пулчӗ. Инесса, тав сӑмахӗ калатпӑр, паянхи ир саккӑра валли мар, ир-ирех пирӗн пата ҫитнӗшӗн, вӑраннӑшӑн, вӑхӑтра пирӗн телекуравҫӑсене савӑнтарма пултарнӑшӑн. Тата, паллах та, сире саламлатпӑр ҫакӑн пек сирӗн калав пӗрремӗш хут кӗнеке ҫинче кун ҫути курнӑшӑн. Ӗмӗте пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Кам патне хӗрӳллӗ, ӑшӑ, ирхи салам вӗҫтеретӗр-ши? Телекуравҫӑсене мӗн калас килет ӗнтӗ? Ырӑ ир сунас килет, кам та пуль мана пӑхать пулсассӑн. Анне пӑхать пуль ӗнтӗ, аннене салам калас килет. Ыттисене вара пурне те калас килет, сирӗн ӗмӗт пур пулсассӑн, эпӗ хам мӗнлерех ун патне утатӑп, сире те ҫавӑн пекех утма сунатӑп. Ҫирӗп утӑмсемпе ҫапла вӗт. Ҫапла. Чунтан тав сӑмахӗ калатпӑр, тепӗр хут ӑнӑҫу сунатпӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ҫакӑн пек ҫамрӑксенче пирӗн пуласлӑх тесе палӑртас килет манӑн. Халӗ сире пурне те ӑнӑҫлӑ эрне тата тухӑҫлӑ кун сунатпӑр та сывпуллашатпӑр. Сирӗнпе пӗрле эпир, Дмитрий Верьялов. Тата Мария Шагарова пулчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Кунсеренех асилетӗп иккӗн пӗрле ҫӳренине. Эс аякрах ҫапах пӗлетӗп манманнине ҫав каҫсене. Сар хӗвеле пӑхать ачашшӑн, йӑпатасшӑн шӑл мана. Ҫавах чӗрем ман туртӑнасшӑн, ӑшӑнмашкӑн парсан патна. Ҫав кунӗсем, кунӗсем, ҫав каҫӗсем, тут пуласпа юрласа ташланисем, йӑлӑ-йӑлӑ кулса пӗр-пӗрне куҫ хӗснисем, ырӑ вӑхӑтсем. Асран каймасть сан ҫумасӑр тенисем, ӑшӑлтатса юрататӑп тенисем, ман чунӑма хускатаҫҫӗ халь вӗсем, асилӳсем. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр. Сисӗнмесӗр. Анӑк каспа ҫӳренисем. Эх, ҫӳренисем. Ирччен тул ҫутӑлса килмесӗр. Киле килмесӗр ларнисем. Сар хӗвеле пӑхать ачашшӑн, йӑпатасшӑн шӑпа мана. Ҫапах чӗре ман туртӑнасшӑн, ӑшӑнмашкӑн пӗр сан патна. Ҫав кунӗсем, кунӗсем, ҫав каҫӗсем, хут купӑспа юрласа ташланисем, йӑлӑ-йӑлӑ кулса пӗр-пӗрне куҫ хӗснисем, ырӑ вӑхӑтсем. Асран каймасть сан ҫумасӑр тенисем, ӑшӑлтатса юрататӑп тенисем, ман чунӑма хускатаҫҫӗ халь вӗсем, асилӳсем. Ҫав кунӗсем, кунӗсем, ҫав каҫӗсем,